Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani, qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay hatun takiy runas Los Jaivas nisqata imarayku tawa suscriptor mañarimunku kay takiy runasta, suscriptorespa sutisninku kashan Sebastián Andes, Pablo Escobar, King James, Elda King. Chaykunarayku qhawarikusun kay uj takiy kay takiy runaspata, chantapis uj yachay tarini kay Raphi etimología punto de chile punto net nisqapi chayta astawan ñawpaqman ñawripusaykichis kunan parlarisaq castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a los grandes artistas, los Jaivas, a petición de 4 suscriptores. Los nombres de los suscriptores son Sebastián Andes, Pablo Escobar, King James, Elda Kiem. Por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de los Jaivas y también encontré una etimología de jaiba para que ustedes se enteren si es que lo saben bien y para aquellas personas que no lo saben, pues se van a enterar hoy. Así también quiero dar la bienvenida a todas las personas que están suscritas y que no les menciono. Y ya saben que no es porque no quiera mencionarles, no me llega la notificación de su suscripción, pero es importante que ustedes sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo aquí. Pueden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Ahora sí voy a leerles lo que dice aquí. Dice, etimología de jaiba. Jaiba o jaiba, ¿no? Con V. La palabra jaiba procede del taíno, saiba, que era como los araucacos llamaban a los cangrejos de agua dulce. En Chile casi todos escriben jaiba con V. Sin embargo, los crustáceos se escriben con B. B labial sería, ¿no? O sea, jaiba. La confusión proviene del grupo musical Los Jaivas, quienes transformaron su nombre inicial, que era Hip Bass de los años 60 a los Jaivas en los años 70, dado que quisieron cambiar una imagen hippie gringa, ¿no? A una imagen artesa challenge. Ellos en ese cambio integraron su falta de ortografía y la extendieron a nivel nacional y también internacional hoy en día, ¿no? Los Jaivas eran famosos por los hermanos Parra, Eduardo, Claudio, Gabriel de Viña del Mar. Su canción más famosa, Todos Juntos, grabada en 1972. Bueno, eso quería compartirles porque ya hemos leído la biografía de ellos y también las personas me van, los suscriptores me van compartiendo todo lo que ellos saben en la caja de comentarios. Es muy importante invitarles a todos que van a ver sus vídeos, lean un poquito y así vamos a ir aprendiendo y también interactuando entre nosotros. Ahora sí, vamos a ir a ver el vídeo. Los Jaivas van a cantar La Conquista. En quechua sería Pai Atipasqa. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta y entienda con respecto a lo que diga, les voy a comentar. Ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankuna llaqtamasis uyarispa, kay takiyta, imatachus sunquykichispi, umaykichispi tukusqaykichis, qillqarimuychis chaskita hina, noqa ñawirisay chay chaskita chayman hina, qillqamullasqaykichista. Kunan qhawarina, mana, uyarisun imarayku kay audiolla, radiopi hina uyarikusun. Gente, este vídeo es solamente audio, vamos a disfrutar del audio, vamos a concentrarnos en el audio y según a eso ya vemos qué es lo que sentimos. Ahora sí, empecemos. Piano, ¿no? Oía más fuerte el piano. Ya la guitarra. Contemplando mi memoria hacia aquel lugar. En el horizonte de mi mente se ha escondido el sol. Como un recuerdo que me llega de su corazón. Ella no existe más. ¡Ujú! Como un recuerdo que me llega de su corazón. Ella no existe más. Ella es una nube que el viento conquistó. Ella es una nube que el viento conquistó. No saben las cosas que hace sentir esa, ¡guau! Los acordes y todos los instrumentos que al unísono cuando se juntan es una maravilla, es un éxtasis. Es como decir, son melodías maravillosas que transmiten mucho dolor, muchísimo. Es una nostalgia expresada en música y en su voz acortada del cantante. Yo creo también que los Jaivas han sido exiliados, porque si es de la misma época de Illapu y Inti Illimani, pues yo creo que sí, también debió ser exiliados, porque cuando dice contempla en mi memoria hacia aquel lugar, es como decir, imaginar del lugar que vienes, ¿no? Eso te imaginas cuando estás en un país extranjero, en un lugar que no es tu tierra. Imaginar en tu mente el horizonte, el atardecer, de cuando tú sentías estar en tu hogar, donde existía algo, pero después ya no existe más. Y eso era lo que pasó, ¿no? Con cuando ellos eran exiliados, supongo, porque en su hogar había felicidad y había todo, pero cuando la época, cuando eran los gobiernos militares, todo era régimen de bala y pistola, ya no había ni un mañana, sino había días grises, ya no era ese día más alegre, sino era todo sombrío. Yo creo que todo eso recuerdan, ¿no? En esta canción, porque eso es lo que yo siento. Porque como emigrante, no es que haya vivido eso en persona, pero siento esa nostalgia de que ellos han querido, cambiar eso, ¿no? Con esta música, y es por eso que me transmite a mí, hasta la voz me cambia, porque se me hace un nudo en la garganta, porque muy pocas veces las canciones me llegan tanto así como esta canción. No sé si estoy en lo correcto, pero eso es lo que yo siento. Porque el tocar, el cantar, el que te transmita eso es sublime. Uf. Noqa nini llaqtamasis, imaynatachus noqa kay llaqtapi kani, kay yuyarikuyman hina, imaynachus llaqtay, Imaynachus llaqtay karqa, imaynatachus saqarqani kayman hamunaypaq, Chayta yuyarikuspa waqayman. Chantataj horizonte nin, imaynatachus ñapis tutayamun, karuman qhawarinchis lomas wayk'us, janaj pacha jallp'awan tantakun jina qhawarinchis, yuyarikunchis imaynatachus inti chinkaykun, pakaykukun, chayta qhawarinchis. Yuyarini chayta noqa. Chaymanta nin, kay umaypi imaynatachus yuyarini, sonqoypis ñak'arinman, imarayku manaña kanchu imaynatachus kawsayqani nin, imaynachus chay p'unchay karqa manaña kanchu, imarayku chayta ninku. Chay pachapiqa, chay watapi, chay wataspi nisunman, gobiernos karqa puro militares, puro pistola runata apaykachaj, chayman hina takiy runas ayqerqanku waj llaqtasman, imarayku paykuna takiq kanku runas rijch'arichinankupaj, runas chayman rijch'arispa hina jatarikurqanku maqanakunankupaj, chayman hina militares wañuchij kanku runasta, chinkachij kanku jovenesta, chay wayqeykunasta, tukuy ima sipas warmista, chayraykus kay hina takimunku, yuyarikunku chayta, chayraykus kay hina sonqon p'akisqa takimun, imaynachus takiy chamun kay ukhuman, chayta noqa t'ukuni, sonqoy p'akikun, chayraykus waqani, imarayku mana llaqtaychu, mana runa kanchis, runa masislla kanchis, kay pachapi ujlla, chayraykus kay hina waqani, kunan uyarinallapuni ima nispachus takimunqa. Ella es una nube que el viento conquistó. Lo que puedo decir, aparte de escuchar esta canción que me está, no saben, está haciendo explotar la cabeza con tanto sentimiento que tocan. El piano es como una marcha nupcial, ¿no? Es como si fueran balas, esas pisadas, esas notas que te transmiten muchas cosas, la guitarra, la batería, la guitarra eléctrica, en algunos momentos. No sé si hay un charango, no lo sé, pero escucho como si fuera algo, pero es que yo lo estoy viviendo, no sé si ustedes lo viven así. Yo siento ese dolor, esa nostalgia. Espero que estas futuras generaciones cambien la manera de hacer de que funcione de otra forma el sistema, porque si no, va a volver a lo mismo a pasar. Y estas canciones nos recuerda eso, ¿no? De que en toda Sudamérica ha pasado eso en algún momento, porque en mi país igual exiliaron a muchos artistas. Pero eso hace que aprendamos y no volvamos a cometer esos mismos errores. Eso es lo que puedo decir. Noqani llaqtamasis kay imaynatachus uyarini kay takiyta, chay imaynatachus piano tocarin, pistolapis kanman hina, tic, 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 chay hina sonqoman pacha chamun, sonqoyta p'akirin, chayraykus waqani, chayraykus nini ichapis kay kawsaypi kunan kay imaynatachus kay sipas runas, sipas warmis, wajinata llank'ankuman waj kawsay kananpaj, amataq imaynatachus Unay hina kawsarqanku, ama chayta watejman kananpaj paykuna waj hinata kawsananku tiyan. Si mana paykuna llank'anqanku waj sumaq kawsay kananpaj, mana niymanchu kay imaynatachus kay hina artista takimunku rijch'arinanchis mana sirvenqachu. Qankuna jatarikunaykichis tiyan wajmanta waj yachaykunaswan ñawpajman rinaykichis tiyan. Kunan uyarinallapuni imaraykuchus uyariyta munani. Suaves caricias, tiernos desvelos. Charango. Suaves caricias, tiernos desvelos. Suaves caricias, tiernos desvelos. Ella es una nube que un beso ardiente derritió. Ella es una nube que un beso ardiente derritió. Ella no existe más. Ella no existe más. En el horizonte de mi mente se ha escondido el sol. En el horizonte de mi mente se ha escondido el sol. En el horizonte de mi mente se ha escondido el sol. Ay. Ah, es una canción, ¡buah!, maravillosa, lleno de muchos sentimientos, muchísimo. Ah, las suaves caricias. Y ella ya no llora más. Uf. Todo lo que dice tiene sentido, ¿no? Había caricias de mamás consolando a hijos que lloraban. Perder el horizonte. Oh, yo creo que ha debido ser muy doloroso esa época, porque para expresar esta canción han tenido que, no sé, vivir cosas muy duras, porque todo lo que expresan en esta canción lo dice todo, todo, todo. Ella ya es nube, es como decir, ¿no? La ciudad se ha convertido en nube con tantas cosas, porque es obvio que cuando hay y gases lacrimógenos y todas esas cosas, pues se extiende como una nube y ella desaparece, ¿no? Ella es para mí lo que es la ciudad, el pueblo, un beso ardiente derretido ya, ¿no? Uf. A mí me hubiese gustado ver un concierto quizás de los Jaivas. Quién sabe si hubiese llorado como Magdalena. Ahora mismo estoy llorando porque me duele. Eso es lo que entiendo con esta canción, porque dice La Conquistada, una mujer, así como ven en la portada, ¿no? Una mujer es un mundo, una mujer es que da vida, una mujer que le han conquistado, un lugar que han conquistado a punta de pistola y arma. Muchos jóvenes no se podían defender, muchas madres limpiando mejillas que estaban derramando lágrimas como yo. Me pongo a imaginar ahora mismo, no sé, Si ahí hubiese yo muerto, porque ahora mismo siento una impotencia de por qué la gente es así, por qué la gente quiere tener poder. Si no vamos a vivir para siempre, ¿por qué no puede vivir en paz? No entiendo. Uah, estoy llorando porque tengo sentimientos quizás encontrados, no lo sé, pero me duele. No sé si ustedes entienden de la misma forma esta canción, pero yo lo entiendo de esa forma. Uf. Noqa nini llaqtamasis kay nini imaynatachus waqaq wawa mamantaq pichariq waqayninta. Chay chhika wawas ichapis mamasninkuta wañuchirqanku, wakinkunasta picharqanku, wakinkunasta mamas waqanku, wawasninku wañusqa, wawasninku chinkasqa, wakin wawas ripunku mana wañuchikunankurayku. Kay hina portadampi kay hina warmi y La Conquistada nin. Ay. Imarayku hina warmi hallp'apis kanman hina, chay suyu Chilepis kanman hina kay warmi kay chayta chay gobernantes militares a punto de pistola atipay munanku, chayraykus nin La Conquistada, atipasqa nin, atipay munanku payta. Chantataq nin phuyu hina hatarikorqa, arí, phuyu hina gas lacrimógeno chay chinkari chinkan hallp'a mana rikukunchu nima. Chanta nin uj much'ay rupha hamun nin, chay imaynatachus balayuq disparen chay rupha much'asanmanpis hina chanta wañuchin. Chayta noqa entiendeni kay takimanta. Qankuna imatachus entiendenkichis, imatachus kay umaykichis t'ukurinkichis, mana yachanichu nimunkichisman kusacha kanman. Chay hina llakita noqa kay takiwan sienteni. Mana kay umaypi atinichu hap'ikuyta imaraykuchus kay hina runa tiyan atiyniyuq runata wañuchinanpaq. Ima nispa? ¿Acaso noqanchis eternochu kasun? Mana. Noqanchispa tiemponchis uchikitalla. Imarayku mana tukuy kay kawsaypi tiyakunchischu, hermanos wawqikuna hina ñawpaqman rinapaq. Mana chayta tukuy atinichu kay umaypi, mana atinichu imaraykuchus chayta tapukuni, ichapis qankuna tapukunkichis hinata, mana noqa mana kay sunquypi kanchu ni chiqni ni ima, tukuy runa kikin kanchis. Ay, uyarinallapuni. Charango. En el horizonte de mi mente se ha escondido el sol. horizonte de mi mente se ha escondido el sol. En el horizonte de mi mente se ha escondido el sol. Ella es una nube que un beso al viento derritió. Ella no existe más. Ah. Oh, van a disculpar si han hecho que reaccione así, porque son grandes. No hay otra cosa más que decir. Porque han transmitido una historia y al mismo tiempo una nostalgia que sienten ellos por su tierra, por su país. Uf. No sé qué decir más. Simplemente gracias por pedir que reaccione a esta canción. Como siempre, yo voy a dejar el link del canal en el que estamos viendo para que ustedes vayan y lo escuchen sin ninguna interrupción mía y lo disfruten como yo lo he disfrutado. Suscribirse, comentar, dar like, compartir, y así vamos a seguir apoyando. Es evidente que en el canal de los Jaivas he encontrado La Conquistada, pero como me enviaron este link, es por eso que lo he traído. También voy a dejar el canal oficial de los Jaivas para que ustedes vayan a ver ese vídeo de La Conquistada, para que ustedes también vayan a comentar, a suscribirse, a dar like y compartir. No saben cómo me siento ahora. Yo creo que el derramar las lágrimas hace que se vacíe, ¿no?, el dolor. Eso es lo importante. No gané ni llajtamasis. Ma, ni mancho hasta un. No ganiman kay hatun takiy runas suma. Imarayku kay hina waqachiwanku. Kay takiyninkuwan yachachiwanku imaynatachus llaqtankupi llakipi ñak'ariypi kawsakurqanku chay wataspi. Chayta yachachiwanku. Chantapis sumaq takiynin, sumaq imaynatachus paykuna t'uqpirinku kay charango, guitarra, piano, batería, tukuy ima instrumentos paykuna t'uqpinku chayman hina ñawpaqman apanku kay takiyta. Chaymanta noqa agradecikuni imaynatachus riqsichiwasqankuta kay takiyta. Chantapis nini saqesaq kay canalmanta maypichus qhawasanchis kay videota linta qankuna rinaykichispaq, qhawarikamunaykichispaq, uyarikamunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq. Kikillantataq saqesaq kay canal oficial Jaibaspata qankuna qhawarimunaykichispaq, chaypi tiyan takiy videopi qhawarimunaykichispaq. Chayman hina qankuna ñawpaqman apankichis kay takiy runas. Kay kamalla kachun llaqtamasis waj video kama.